Ech sinn de Michel Ogelin. Ech schaffen zanter 2018 an der Firma Brainplug, déi ech an deem Joer och mat mengem Kolleeg, dem Jérôme, gegrënnt hunn. Mir sinn eng Marketingagentur, wou mer eis virun allem spezialiséieren, fir eise Clienten ze hëllefen, hir eege Clienten besser ze verstoen, fir propper Kommunikatiounsstrategien auszeschaffen an dann dorops hin halt och de Contenu ze kreéieren. Dat heescht, mir produzéieren och Videoen, Fotoen, Grafikdesign an am Fong alles wat derzou gehéiert fir eng schéin Kommunikatiounscampagne halt ze kreéieren. Ech hunn 2015 bei der Mini-Entreprise matgemaach. Dat war e ganz coolt Joer fir mech, well ech do am Fong déi éischt Kéier esou d'Méiglechkeet hat an mengem Lycéesparcours eppes ze maachen, wat kreativ war a wat een aktiivt Resultat hat. Mir haten deemools ee Kaartespill entwéckelt mat eiser Ekipp. Dat war Konteramatt, een traditionellt Lëtzebuerger Kaartespill. Ech hu virun allem aus der Zäit geléiert, dass et wichteg ass, seng Ekipp ëmmer erëm ze motivéieren an am Fong op ee gemeinsaamt Zil hinzeschaffen. Och als Leader vun der Ekipp hunn ech et wichteg fonnt, empathesch ze sinn, op jiddereen ze lauschteren, well am Endeffekt soll dat Ganzt jo och Spaass maachen. Am Fong hunn ech virun allem bei deem spezifesche Projet geléiert, dass et wichteg ass, hannert sengem eegene Produit ze stoen. Ech hunn nämlech déi Erfarung gemaach, dass ech am Fong dat Kaartespill guer net selwer konnt spillen an ech hu mech eigentlech guer net zu 100 Prozent richteg fir de Produit selwer interesséiert. Mir huet am Fong dee ganze Prozess an de Projet extrem vill Spaass gemaach, mee ech stung net genuch hannert dem Produit. An dat war am Fong e bëssen dat, wou ech mer geduecht hunn, ok, wann s de dech dono lancéiers, wann s de dono wëlls en eegene Projet maachen, dat muss eppes sinn, wou s de zu 100 Prozent dohannert stees an da gesinn d'Leit dat och op der anerer Säit. Wann een einfach selwer dovun iwwerzeegt ass, da kann een dat einfach besser eriwwerbréngen an och besser dra schaffen. Ech giff engem, deen elo am Projet Mini-Entreprise ass, definitiv un d'Häerz leeën, halt eppes ze maachen, eppes ze kreéieren, wat engem wierklech Spaass mécht, wou een Passioun dofir huet an halt ze profitéiere vun der Situatioun, dass een einfach am Kader vun engem schoulesche Programm d'Méiglechkeet huet, ouni grouss Bindungen am Fong eppes kënnen ze realiséieren. De Programm gëtt engem wierklech eng immens grouss Chance, eppes ze maachen, wat, wou ee Spaass drun huet a wou ee léiere kann, an enger Ekipp ze schaffen an léiere kann, viru Leit ze schwätzen, eppes ze verkafen. An ech fanne wierklech, dass een dovun dee Moment als Jonken immens soll profitéieren. Also egal wéi mécht een eng gutt Erfahrung, ob een dono en Entrepreneur gëtt oder net. Ech fannen, jidderee sollt iergendwéi enker déi Erfahrung maache kënnen an da fir sech selwer dono kucken, ass dat eppes fir mech oder net.